Kandidatu Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo promete sei kumpre de'it lei no Konstituisaun RDTL wainhira reeleitu iha eleisaun prezidensiál. Kampaña loron daruak husi kandidatu Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo ho tipu komísiu aberta realiza iha kampu Ladi Suai Covalima. Iha kompromisu, kandidatu Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo afirma, se reeleitu ba Prezidente Repúblika, sei hala'o de'it ninia kompeténsia tuir Konstituisaun haruka, no sei la hakru'uk ba interese indivíduu, grupu no partidu polítiku ida nia hakarak. Tanba ne'e, kandidatu ho númeru sorteiu 2 ne'e husu ba militantes, simpatizantes hotu, no mós apoiante sira iha munisípiu Covalima atu fó votus maioria iha eleisaun mai, nune'e bele hetan lejitimidade hodi tuur nafatin iha Palásiu Prezidensiál Aitarak Laran. Kandidatu númeru 2 ha'u rasik hakarak atu hatutan katak nu'udar kandidatu ba Prezidente da Repúblika, ha'u sei hametin di'ak liután Estadu de Direitu Demokrátiku ida-ne'e. Ne'e katak, primeiru de tudu, ha'u sei kumpre liu Konstituisaun, liu interese ema ida nian, liu ha'u-nia interese rasik. Tanba Konstituisaun maka bele kesi metin ema hotu-hotu, sidadaun hotu-hotu Timor-Leste nia direitu iha lei iha ne'ebá. Prezidente da Repúblika, nu'udar órgaun soberania ida, ou órgaun soberanu ida, atu sai Prezidente da Repúblika, tuir Konstituisaun, nia tenke hetan uluk lejitimidade husi povu ninia votu para atu bele bá tuur iha Aitarak Laran. La bá tuir ema ida nia vontade, nein ninia vontade rasik. Maibé tuur iha Palásiu Prezidente nian, tuir vontade povu ninian. Bainhira povu maioria hili nian. Kandidatu xefe Estadu ho númeru sorteiu 2 ne'e mós promete sei servisu hamutuk ho órgaun soberanu hotu, hodi hadi'a di'ak liután sidadaun timoroan hotu nia moris. Prezidente da Repúblika sei hatene servisu ho órgaun sira seluk. Órgaun ida maka bolu Parlamentu Nasionál. Nu'udar órgaun lejizlativu sira ne'ebé halo lei. Lei-oan sira para atu hodi bele kesi ita. Atu bele respeita povu hotu-hotu nia direitu ho nia liberdade. Atu bele hadi'a povu nia moris di'ak. Prezidente da Repúblika, ida ne'ebé sei hatene mós servisu hamutuk ho governu nu'udar órgaun ezekutivu. Prezidente da Repúblika ida ne'ebé hatene mós servisu ho órgaun judisiais sira, ne'ebé nia sei la interfere kona-ba justisa ninian, atu lia loos ka lia sala, ne'e úniku, só tribunais sira, juízes sira mak tesi, la'ós Prezidente da Repúblika mak tesi. Maibé Prezidente iha relasaun ho tribunais sira. Entaun órgaun sira-ne'e hotu maka ita bele hateten katak sai hanesan ring ba ita-nia nasaun ida-ne'e. Kampaña loron daruak iha munisípiu Covalima hetan observasaun husi Observadór Nasionál, Komisaun Nasionál Eleisaun, Provedoria Direitus Umanus no Justisa, no Observadór Internasionál Uniaun Europeia. Tuir kalendáriu kampaña loron datoluk, kandidatu Francisco Guterres Lú-Olo nian sei halo de'it diálogu ho komunidade sira iha munisípiu Manufahi. Agostinho da Costa, Dilma Suzeti, GMN.